So anybody questions with question 1? You just change AB upon 2 and fill in the answers. So B ကကြတော့ AB ရဲ့တန်ဖိုးကိုပဲ AB ကို2နဲ့စားတဲ့တန်ဖိုးကိုပြောင်းပြီးတော့ဒီပဲဥစ္စာအဖြေထုတ်သွားတာလေ So for question 2, we're going to look at the sounding curve as we change the value of the middle layer. So ဒုတိယ question ကြတော့အလဲ sorry ဒုတိယအလွှာပေါ့နော်ဒုတိယအလွှာရဲ့တန်ဖိုးကိုပြောင်းခြင်းအဖြစ်သူ့ရဲ့ငင်းခွေးတွေဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲဆိုတာသိချင်တဲ့အနေပေါ်မှာ Okay? So let's just pick one example from the table in question 2. So let's question 2 ရဲ့ number ဒီ table ရဲ့ပထမဆုံးဟာကိုကြည့်ကြအောင် So let's look at row 2 is equal to 0.1. row 2 ကို 0.1 လို့ထားလိုက်ကြည့်မယ် So I change row 2 is equal to 0.1. So it is very conductive. The apparent resistivity at small AB upon 2 is 500, and then it just quickly drops, and even at, well, the Wenner array, it still hasn't bottomed up. So you're asked to do look at when AB upon 2 is equal to 5 meters, and that is going to be right in here. So it's basically 2, 3, 4, that's 500 ohm meters, which is the background. Okay, the upper layer. So အပေါ်ဆုံးလွှာ900ပဲရှိရဆိုတော့အဲ့ချိန်ကားအဲ့ဒါပြော If it's 80, so this is 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. This is 1, and so this is 2 ohm meters. 2 ohm meter ပဲရှိတယ်တော့ကျတော့80 AB ကို2နဲ့စား80အကွာဝေးရောက်မှအဲ့ဒါထွက်တာနော် So this tells you then that that's the lowest apparent resistivity. We're much lower than 500, but we still haven't got to the true resistivity of 0.1. So ကျွန်တော်ဒုတိယအလွှာ 0.1 လို့ထည့်ထားတယ်ပေါ့နော်ထည့်ထားတဲ့ခါကျတော့ဒီမဲ့သူကတော့ resistivity ကျသွားတယ်အများကြီးကျသွားတယ်ဒါပေမဲ့ 0.1 ထိလို့သူမကျဘူး 0.1 ထိကိုရောက်မသွား Does that answer your question, or do you have something else that was difficult? ကျွန်တော်လုပ်သွားတာဒီဦးနာမေးတဲ့မေးခွန်းကိုဖြေပေးတယ်လို့ဖြစ်သွားလားတဲ့ဒါမှမဟုတ်မေးစရာထပ်မေးစရာလည်းရှိသေးလား Perhaps you can show it. Does that answer your question? Use that question about the question. Yeah, so you said Okay, anybody? ချမ်းရီရောမေးစရာရှိလားဒီ homework paper နှစ်ရွက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခက်ခဲတဲ့ຢာရှိလားတဲ့ So all done? အားလုံးပြီးပြီလားဒါဆိုရင် So you write your name on your question sheet and you can pass it in. ဒါဆိုရင်စိတ်လို့ရပါပြီတဲ့နာမည်ရေးပြီးကမ်းပေးပါတဲ့ Ren, can you
yesterday at, For both of them? yeah, for both. So put your names on each and then hand them in. So yesterday we were looking at the 3-layer inversion app. မနေ့ကကျတော့ 3-layer inversion application ကိုကြည့်ထားတာနော် How many people, just wait a second. Give it a second. Oh, it's like Kevin, do you still have the paper for he was late for the training, right? Yeah, so what's your question is that It's in the other room. I'm gone. you put down stress me out. Last minute scrambling to get the final answers. She made it quite in that you're not marking them on this. This is a must. You're not marking them on this. This is the rebuild house. Yeah. It's just Yes, it's not going to be that you're going to pass or fail the course, but we need to get information about how well you're doing. So we will mark these, but you're not going to get an official grade for the course. တော့ဒီစာရွက်လောက်ခိုင်းတာပေါ့နော် question လောက်ခိုင်းတာကဒီစာမအောင်ကိုကြောက်ကြမှာပါဘူးတဲ့ဘယ်လောက်နားလဲထားလဲဘယ်လောက်ထိလောက်တက်လဲဆိုတာသိချင်လို့ရေးတာပါသူကတော့အမှတ်တော့ချစ်ပါမယ်ဒီအမှတ်ကိုထည့်ပြီးတော့ grade တွေ A တွေ B တွေပေးမှာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ And it's also a way for us to learn if we need to change or improve how we are teaching. နောက်တစ်ခုကကျတော့သူတို့အနေနဲ့လည်းဗာလဲဆိုတော့ဒီတင်နန်းသားတွေဘယ်လောက်နားလဲနားမလဲလဲဆိုတာချက်ကိုတင်နန်းသားနားလဲအောင်သူတို့ဘယ်လိုဖြစ်စူးစမ်းပြီးတော့ပြောင်းလဲသင်လို့ရမလဲခြားနည်းလမ်းသုံးလို့ရမလဲဆိုတာကိုသူတို့အကြံပေးသလိုလည်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Perhaps while this is happening, maybe I'll go through question 3
on the 3-layer sounding. Question 3 ကိုကြည့်မယ်နော် 3-layer sounding question 3 So they don't have to take but No, I just watch up in here. So the question was, at this 3-layer model, let me set the parameters up again. So here's okay, so here's our model. ဟုတ်ဒါကျွန်တော်တွေ့နေ model ပါ Okay, and we're going to do a winner array or sounding over this. ဒီရှိနေတဲ့မြေဥစားကိုပဲကျွန်တော်တို့ when array နဲ့ sounding လုပ်ပါမယ် And we're interested to know what AB upon 2 value you get the smallest value. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ် AB အကွာဝေးကိုထားပြီးတော့ထားမှကျွန်တော်တို့အငယ်ဆုံးအသေးဆုံး resistivity ကိုရနိုင်မလဲပေါ့နော် Okay, so we've got a low resistivity layer, okay, water. ဆိုတော့ကျွန်တော် resistivity နေတဲ့ layer အလွှာရှိမယ်အဲ့တော့ရေလို့ပြောမှာပေါ့နော် And we want to discover it, and what we're going to investigate is how the sounding curve changes when the thickness of the top layer changes. ဆိုတော့အပေါ်ဆုံးလွှာရဲ့အထူကပြောင်းသွားတာနဲ့ဒီ resistivity ဘယ်လိုပြောင်းနိုင်လဲဆိုတာပေါ့နော်ဒါတစ်ခုလုံးနေတာဒီရေကိုရှာတာပဲပေါ့ရေကိုရှာဖွေတာပဲလေ Okay, so we're going to change this thickness and make it smaller or greater, and then look to see how does that change the sounding curve, and at what value of AB upon 2 do I actually get the smallest number. ဆိုတော့ကြတော့ဒီအထူပေါ့နော်အပေါ်ဆုံးလွှာရဲ့အထူကိုပြောင်းပြီးတော့မှပြီးတော့ဘယ် AB အတိုင်းတာလောက်ချမှဒီအငယ်ဆုံးအသေးဆုံး resistivity ရှိမဲ့အလွှာကိုရှာလို့နိုင်မလဲဆိုတာကိုတို့သိချင်တာပါ Okay, so let's start. We'll just actually carry through this one. So the first layer thickness was 5 meters. ဒါဆိုပထမဆုံးလွှာရဲ့အထူက H1 က5လို့ပြီးထားပါတယ် So 5 meters H1. Let's plot the currents. So at 5 meters thick, we're at a winner. So this is the red curve here. when ဆိုကျွန်တော်အနီအောင်မြင်းကိုကြည့်ရပါမယ် And the lowest value that we see happens when AB upon 2 is around 20 meters. ဆိုတော့ AB နဲ့စားလိုက်တာမီတာ20လောက်မှကျွန်တော်အသေးဆုံးအနှိမ့်ဆုံး curve ကိုတွေ့ရပါဖြစ်ပါတယ် So the total array length is 40 meters. ဆိုတော့ကျွန်တော် array တစ်ခုလုံးရဲ့အလျားကကျတော့40လောက်ရှိမှာပေါ့နော် And remember, this was only 5 meters, so the array is very large compared to the depth of burial. ဆိုတော့ကျွန်တော်အပေါ်မှာပေါ်ဆုံးမှာရှိတာ9မီတာပဲလွှာအထူတယ်နော်အဲ့အထူနဲ့ရှင်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ array ရဲ့အလျားပို့ပြီးတော့အောင်ရှည်နေတယ် Okay. What is going to happen to this curve if I make the layer thicker? ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအပေါ်ဆုံးလွှာကိုထပ်ထူအောင်လုပ်ကြည့်လိုက်မယ် Somebody can answer that. What's going to happen to this curve if I make this layer 10 meter or 10 meters? ဆိုတော့ဒီအပေါ်ဆုံးလွှာကို10မီတာအထူလို့လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်အဲ့မြင်းကဘယ်လိုပြောင်းသွားနိုင်လဲဘယ်လိုပုံစံဖြစ်သွားနိုင်လဲလို့ထင်တယ်
does the minimum stay in the same place? အဲ့ဒီအငယ်ဆုံးနံပါတ်ကအဲ့ဒီနေရာမှာပဲရှိနေနိုင်မယ်လို့ထင်တာ position အဲ့နေရာမှာလား will change It'll change. And which way, where will the minimum be? Will it be ဆို this အငယ် way or ဆုံး that way? နံပါတ်ကဘယ်ဘက်ကိုရွေ့သွားမယ်ဆိုဘယ်ဘက်ကိုသွားမလဲ ကျွန်တော်တို့အပေါ်ဆုံးလွှာရဲ့2ကို h1 ကို10လို့ပြောင်းလိုက်မယ်ပြောင်းလိုက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်ရှိနေတဲ့အခုဒီAB divided by 2က20မှာတက်ရှိတယ်အငယ်ဆုံးနံပါတ်ကလေဆိုတော့အဲ့ဒီနေရာကဘယ်ဘက်ကိုသွားမလဲဒီ AB ဒီဥစ္စာမြင်းကဥစ္စာ AB upon 2နော် It's going to go that way? Okay. Who says it's going to go that way? သူကဒီဘက်ကိုသွားမယ်လို့ထင်တယ်ဒီအငယ်ဆုံးနံပါတ်ဒီဘက်ကိုရွေ့မယ်လို့ထင်တယ် Who agrees? ပြောချင်တာ AB ရဲ့အလျားကိုကြီးသွားမယ်ပေါ့လေ Nobody agrees with you. Oh, one more. One person agrees. မဟုတ်သဘောတူရင်လည်းဥစ္စာလက်ခံပြပါတော့အဲ့ဒါမင်းနဲ့ဒီဘက်ကိုရွေ့သွားမယ်လို့ထင်တယ်သဘောတူတယ်ဆိုတော့ 2 people, 3, 4. Okay, so 4 people agree it's going to go that way. How many think it's going to go this way? ဟိုဘက်ကိုသွားမယ်ဘယ်နဲ့ယောက်ချင်လဲ One. So you think it's going to go this way, and some people think it's going to go this way. The rest, what do they think? They think it's going to go this way. No, some they don't raise their hands. And some they don't, yeah, that's right. So there's some that say this way, some that say that way, and the rest of you like, I don't understand. Unacceptable. Unacceptable. You have to be... နည်းနည်းရေးလေးပေါ့ထင်တာမှားတာမှန်တာမှတ်ပေးတာမဟုတ်တာအဲ့လိုမျိုးဘာမှမတုတ်ပြန်ဘူးဆိုတော့လက်မခံနိုင်ပါဘူးလို့ပြောတာပါ Okay? So you have to vote. Okay, now we're going to do that again. How many say this way? ပြန်ပြောမယ်နော်ဒီဘက်ကိုရွေးမယ်လို့ဘယ်နှယောက်ချင်လဲရေးထားတဲ့ကြော်လေးလေ let's solve this zero Okay, and how many say this way? okay So the university says that way. The DRD says this way. That's interesting. That's interesting. တက်ကိုဘက်ကချာဟိုဘက်ကိုပြော Okay, so let's change. ကြောက်စီရအောင် Okay, so we're going to make it 10. Oh, what happened? ဘာဖြစ်သွားလဲ Which way did it go? So now, remember the minimum before was at 20? 20လောက်မှရှိတယ်လို့ခုနကတော့ကျွန်တော်ပြောထားတယ် Now the minimum is 20, 30, just about 40. ဒါဆို AB ကိုနှစ်နဲ့စားလိုက်တဲ့40မီတာလောက်မှပဲရှိတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကိုရွေ့သွားတယ်ပေါ့နော် And what about the apparent resistivity? This is- Apparent resistivity ဘယ်လောက်ရှိသွားလဲ I should put it at 40. Oh, we can read it off here. This value is about 250. Okay? So 250လောက်ရှိမှာအနည်းဆုံး point ကိုပြောတာနော်250လောက်ဖြစ်သွားမှာပေါ့အငယ်ဆုံးနံပါတ်တွေ and if we go back to 5, ပေါ်ဆုံး2ပဲနော်5ပြန်လုပ်ကြည့်ကြမယ် so go back to 5, it's 188. 188 5 meter ပေါ်ဆုံးတော့ပပလေး5 meter ကြတော့188 So when the layer is shallow, you see the maximum effect of the layer at smaller electrode spacings. ပေါ်ဆုံးတော့ပါတယ်ဆိုရင်ဒီ space တေးသေးလေးနဲ့လောက်တာလဲမြင်ရတယ်ပေါ့ပေါ်ဆုံးတော့ပါနေတာဟုတ် And you're also most sensitive to this because this is 188 compared to 50. ခုနကတော့တိုင်းလိုက်ခြင်းအဖြစ်ဒီမှာ188ဆိုတော့သူကဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ပေါ်ဆုံးမှာပါတာနဲ့များဒုတိယအလွှာရဲ့ဥစ္စာကိုပို့ပြီးတော့အာရုံခံနိုင်တယ်ပို့ပြီး sense ရှိနိုင်တယ်ပေါ့ And now if I make it 10 meters thick, I put this down 10 meters thick, this curve shifts to the right, so the size of the array has to get bigger, but the apparent resistivity is also increasing. So I don't see
this as well. ဆိုတော့အပေါ်ဆုံးမှာကိုသူထူလိုက်တာနဲ့မြဒီ AB array ရဲ့ AB ကိုဘယ်လိုလဲနှစ်ခုရဲ့အတိုင်းတာပို့လို့အရှည်လျားသွားတယ်ပြီးတော့အောက်ကိုလည်းတိတ်ပြီးတော့မသိနိုင်ဘူးဖြစ်နေရှည်တော့လည်းရှည်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အောက်ကိုတိတ်မမြင်နိုင်ဘူး Okay, so now we're starting to understand. If I make it even deeper, so I make H1 15, what's going to happen? ဆိုတော့ကျွန်တော် H1 ကိုအမြင့်အလှော်အလှော်အောင်လေပထမဆုံးလှော်အောင်အထူကို15မီတာလောက်ထားလိုက်ပြီဆိုတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမှာဖြစ်သွားမယ်ထင်လဲ Somebody? Yeah. Question? Yes? What happens? Goes this way, and what about this number? Go up or နံပါတ် down? ကကြတော့အဲ့ apparent resistivity ကတော့ဘာဖြစ်သွားမလဲထင်လဲနံပါတ်ကြီးသွားမလားသေးသွားမလားကြီးသွား Baker. It's going to get bigger. Good. Good job. Okay. So we'll do that. So we're going to make 15. So now the peak is over here, right? And this is just about 300 ohm meters. ဆိုတော့ဒီနေဆုံး point ကဘာမှမရှိတယ်ဆိုတော့300 ohm meter ဘာမှမရှိဘူး And if I make it 20, H1 ကို so here's now my model. It's way down at 20 meters ကြည့် down. လိုက်ပြီးတော့ပေါ်ဆုံးမှာတော်တော်ထူသွားပြီ And I'm well over 300 ohm meters, and the maximum is out here. ဆိုတော့parent ကတော့ what's that 20, 30, 40, 50, 60, 70 meters. စာ AB ကိုနှစ်နဲ့စာ80 meter လောက်မှာသွားပြီးတော့သိရတယ် Okay? နံပါတ်လည်းကြီးသွားတယ်နော် So, this is the power of these interactive notebooks, because you can change things and you can see instantly what happens. Here's my model. Here's my data. I change my model. I change my data. You start to understand what the relationship is. ဆိုတော့ဒီ application အားသာချက်အားကောင်းချက်ကအဲ့တခုပေါ့နော်ဆိုတော့သိချင်တာလေးကိုဟိုစူးစမ်းလို့ရတယ်မဟုတ်ဆိုအပေါ်ဆုံးမှာထူလိုက်မယ်ဆိုရင်လူတွေကပြောင်းသွားနိုင်လေဒါမျိုးသူတို့ရဲ့ဆက်ဆက်မှုကိုလေသူတို့ရဲ့ဆက်ဆက်မှုတွေကိုနားလေသဘောပေါက်စေချင်တာပေါ့နော်အဲ့အားသာချက်တစ်ခုရှိပါတယ်ဒီ app ရဲ့အားသာချက်က Okay, so now let's go back to the app that we were doing at the end of yesterday, မနေ့ကလုပ်ခဲ့တဲ့ဟို app ကိုတော့ကြည့်အောင်နော် the 3-layer inversion app. So we have made a couple of changes to make it easier for you to run, and also is going to allow us to do many different explorations with different data sets. ဆိုတော့သူကကျတော့ဒီ data ကိုပေါ့ဆိုတော့ဒီ apps ကိုသုံးလို့ရအောင်ပို့ပြီးတော့လွယ်ကူတဲ့နည်းလမ်းတို့ပြန်ပြီးစဉ်းစားထားပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ကျမှဘယ်လိုသုံးလို့ပို့ပြီးတော့သုံးဝင်တဲ့နည်းလမ်းတွေပို့ပြောပြပါမယ် So I want everybody to follow me exactly, okay? ဆိုတော့လူတိုင်းသူပြောတဲ့အချက်တိုင်းကိုလိုက်လုပ်ပေးပါတယ် So you're going to sign onto Binder and get your notebooks. Can everybody first do that and access this ပိုင်းတာတဲ့ 3D layer inversion? ပုတ်ကိုဝင်ပေးပါတယ်ကြည့်ပေးပါ Who does not have this app? ဒီ app ကိုမရှိသေးတဲ့လူတွေလက်ထပ်ပေးပါ Everybody has? Devin, Three- or Kevin, you just GC3 walk layer through. inversion, no? Just, yeah, thanks. Just check, make sure everybody has got it. So I want them just to bring up the app. They don't need to run it. I just want it, because we're going to restart everything. ကျွန်တော်အတူတူလေးသစင်ချင်းစီလောက်သွားမှာဘာလို့ဆိုတယောက်တစ်ပေါက်ဆိုရင်လူကများတော့လောက်ရတော့ဟိုမျိုးပြဲဖြစ်တော့လေအဲ့ဒါသစင်ချင်းစီကိုရအောင်သွားကြည့်ကြအောင်တဲ့အခုဆိုရင်အဲ့ app ကိုဝင်လို့ရလားသစင်ချင်းစီသွားမယ် run ဖို့အတွက်ပါဖို့အတွက်ကိုလေ So
Can there be a local hotspot? internet ကိုစင်တယ်လား slow very slow it's turning. Yeah. It'll take a while to launch Binder, but once it's launched, it'll be okay. Sorry? Say if you need anything, just let me know when you're setting up. Yeah, no, I think we're fine. We're actually in not bad shape. Most people actually have this app. Yeah, you're right. Devin, the hair, here, it needs help. Okay, I got no. All set? Yeah, we know? I still don't know. Okay. Okay, so that's great. So everybody has got this app. As I told you yesterday, this app is a little bit different. This is really, truly a Jupyter notebook. And it is designed to allow you to write code and to see images and see results. You are not going to be writing code. All of that is going to be hidden. But there are still things that are referred to as cells that you will need to consider. So you see regions that look like this, and then there's some blue stuff over here. So this is something, this is number 1. It's just telling you which cell this is. And this just does something. You don't really need to know what it does, but you need to make sure that it's going to do it. So, the Jupyter notebook အစစ်ပါပဲပေါ့နော်ဒီကောင်ကကြတော့ကုတ်တွေပါရေးဖို့လဲရေးလို့ရတယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့ကုတ်တွေရေးဖို့လဲမလိုပါဘူးတဲ့ပေါ်ဆုံးမှာပေးထားတဲ့ box ကကြအဲ့ဒါကြတော့တစ်ခုခုပြောင်းလဲသွားရင်တော့တစ်ခုခုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့လုပ်စရာမလိုကျွန်တော်လည်းတိတ်မသက်ဆိုင်ဘူးပေါ့နော် So the way to activate this is to do a shift enter. To activate လို့ပို့တော့ကတော့ shift enter နှိပ်ပါတဲ့ So watch what happens when I put my cursor on here. ဒီမှာဆိုတော့ click လုပ်လိုက်တယ် So that activates the box, and now I press shift shift return or shift enter. shift enter And you see, then it goes down to the next box. shift enter လုပ်ပြီးဆိုတော့ねဒုတိယ box ကိုပြန်ကြတယ်နော်ဒုတိယ cell ကိုကြာမယ် So it executed whatever commands were supposed to be executed in this box. So it completed the tasks that were asked in this box. ဆိုတော့ကျွန်တော်လုပ်မယ်အလုပ်တွေကတော့ဒီ box ထဲမှာတော့ခိုင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ So this is an important concept. There's blocks of text that are cells, and they are, when you click them, they
carry out some commands. ဆိုတော့ကျွန်တော် click လုပ်တဲ့တန်းနဲ့ကျွန်တော်ပေးလိုက်တဲ့အမိန့်ကိုတော့ like လုပ်သွားတာပေါ့ဒီ apps ကလေ Okay? So then it's just like, okay, there's something needs to be done. I click here, like, okay, that's done. And then you go to the next task. ဆိုပြောချင်တာဒီတော့အဲ့ box မှာတစ်ခုလုပ်ချင်တဲ့ရိုက်ထည့်ချင်တာရှိတယ်ပြင်စရာရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဟာကိုသွားလိုက်တယ်အဲ့ box ကိုသွားလိုက်ပြီဆိုတော့အဲ့ box လေးဝင်သွားတယ်ပြီးမှနောက်တစ်ခုသွားပြီဆိုတော့နောက်တစ်ခုကိုပြန်ပြအဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောတာ Some cells are just text. There's no action that's really required. They're just to tell you what is happening. အချို့ box တွေမှာကြတော့လေဟိုစာတွေပဲရှိတယ်ဘာမှဟိုသူတို့တွေတုတ်ပြန်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးစာပဲဖတ်လို့ရတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့လိုရှိတယ် So this notebook, here's the purpose. It's to take observed vertical electric sounding data, and we're going to invert them to find a layered model at depth. အဲ့မှာသူရေးထားတွေ့ရွယ်ချက်ကပါလဲဆိုတော့ electrical sounding ဒီလို download electrical sounding ကျွန်တော်လုပ်ပါမယ်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ကူးပြောင်းမယ် data ကိုကူးပြောင်းမယ်ကူးပြောင်းပြီးတော့ resistivity ရဲ့ model ကိုရအောင်လုပ်ယူမယ်ပေါ့ There's two parts. The first part is manual, where you are going to change the layer parameters to fit the data. data နဲ့ကိုက်ဖို့အတွက်ကိုလေကျွန်တော်ဒီdata ကိုဒီဘားတွေရွှေ့ပြီးတော့လေ parameter ချိန်ရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ခုရဲ့အဲ့ဒါ manual ပေါ့ကိုယ်တိုင်လုပ်ရမယ်ဟာပေါ့နော် The second part is done automatically using a computer code, and it's going to give a result. so result ရဖို့နောက်တစ်ခုကျတော့ဒုတိယပိုင်းကျတော့ automatic ဒီ computer လုပ်တဲ့ဟာပေါ့ code လေးထည့်ပြီးတော့သူရဲ့ result ကို automatic ထုတ်တာ manual ရဲ့ automatic နဲ့မျိုးရှိတယ် So then you can compare your best estimate for your results compared to a computer algorithm. ကျွန်တော်နှိုင်းရှင်းလို့ရတာပါလဲဆိုဒီနှစ်ခုဒီပထမတစ်ပိုင်းမှာကိုယ်တိုင်တွက်ချက်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်ညှိပြီးတော့လုပ်တဲ့ဟာဒုတိယက computer လုပ်တဲ့ဟာအဲ့ဒီ result နှစ်ခုကျွန်တော်ညှိပြီးတော့ကြည့်လို့ရတာပါနော် So we step through, shift return, and then now enter နော် shift enter, yeah. And now we're going to load the observed data. So we'll click on this. ကျွန်တော် observe data ထည့်ပါမယ် Right. လုပ်ကြမယ် Now, here is where we've made the change. ဒီတော့ကျွန်တော်ပြောင်းရမယ့်ဟာရောက်ပါပြီကျွန်တော်တူတူသွားကြမယ်နော် Yesterday, automatically, we had loaded the DRD data into our app. ကျွန်တော်မနေ့က DRD ရဲ့ data တွေကို auto တို့ထည့်ထားတာပါတဲ့ But what I wanted you to work on was a synthetic data set that was representative of the field data. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လောက်ထားပြီးသား data ကိုမဟုတ်ဘဲနဲ့လေဒီတကယ် data မဟုတ်ဘဲနဲ့ synthetic ဆိုတာလေဘယ်လိုလဲနမူနာပုံစံမျိုးလောက်ယူထားတဲ့ data ကိုလေအဲ့ဒါကျွန်တော်ထည့်စေချင်ပါတယ်တဲ့ And then we also have the field data that we collected yesterday. ကျွန်တော်မနေ့ကကျွန်တော်သွားကိုယ်တိုင်သွားပြီးတိုင်းခဲ့တဲ့ data လည်းရှိမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ထည့်မယ် So there's many data sets, including 4 more from the Union DRD that are from villages around Mon State. မွန်ပြည်နယ်မှာရှိရွာတွေကိုတိုင်းထားတဲ့ဒီပြည်တော်စု level တိုင်းရုံးချုပ်ကိုတိုင်းထားတဲ့ဟာလေအဲ့ဒါလည်းရှိပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီလေး data လောက်လည်းထပ်ဆောင်းပြီးပါအောင်မယ် So we're going to use this app to look at different data sets and try to invert them. ဆိုတော့ကျွန်တော် data တွေအကုန်လုံးကြည့်ပြီးတော့အဲ့အများကြီးကိုမတူတဲ့ဟာလည်းကြည့်ပြီးတော့ဆိုတော့ invert လုပ်နိုင်လဲဆိုတာကိုကြည့်ကြမယ် The improvement to this app is given in this box here, because once we load it, then you see there's this little arrow that's here. အမှများအသေးလေးတွေ့တယ်နော် That's going to bring down a Dropbox that has all of the different data sets in it, and we can choose which one we want. ကျွန်တော်အဲ့ညားလေးကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့ကိုထိတ်ထားပြီးသား data တွေ list တွေကြာလာလိုက်မယ်အဲ့ဒီမှာမှကျွန်တော်ပဲ data ကိုသုံးပြီးတော့နောက်မလဲဆိုတာကိုရွေးလို့ရမယ် Okay, so I want everybody to run the first cell, second cell, third cell,
Actually, maybe I'm just wondering if I should get them to restart their kernels and all this. Yes, Okay, yes. so let's Restart and clear output. yeah. So let's go back up here. Okay, so there's something ပေါ်သွားကြည့်ပါတဲ့ပေါ်လိုက်သွားမယ် called kernel. ခါနောက်တွေ့မယ် If you click that, if ခါ you နောက်ခ click က်လိုက်တာ that, နဲ့ကို there's a line here that says, what does it say? Can you read it? Yeah, restart and clear clear output. output So တတိယအမြောက်မှာတွေ့ပါလိမ့်မယ် with your notebook, sometime if you run something and then you go and try to run it again, it remembers what you had before and it gets confused. So sometimes it's best just to, every time you run the notebook, just start it from fresh. ဆိုတော့ကျွန်တော် notebook ကိုဆက်ဆက်ဖွင့်ပြီးဆိုတော့ဒီအသစ်ပုံစံပြန်ဖြစ်အောင်စတာအကောင်းဆုံး notebook ဆိုရင်လောက်ထားပြီးသားနဲ့လောက်ရတာနဲ့ရှုပ်ပြီးတော့ထွေးကုန်မှာဆိုလို့လေ So everybody press kernel ခါနောက်နှိပ်ကြည့်ပါ and then press restart and clear output. တတိယမြောက်ဟာကိုနှိပ်ပေးပါ restart နဲ့ clear output Okay, I'll do that also. So we got kernel, restart. So then you should get up something like that. ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးတွေ့လိမ့်မယ် Everybody တွေ့ get လား that? ဒါလေးတွေ့လား yes Yes, then click that. အဲ့ဒီလေးနှိပ်ပါ Okay? Now you're done. So everything's cleaned out. There's ဒါဆိုရင်အကုန်လုံးကအသစ်တွေဖြစ်နေပြီအခုအသစ်တွေပဲတဲ့ Okay, so now we start. Let's Send activate to down. Activate the လုပ်မယ် yeah, so let's activate the first cell. So shift enter. shift enter Everybody did that? ရလား shift enter လုပ်မယ် Okay? Shift enter. နောက်တစ်ချက်ပြန်လုပ်မယ် Shift enter. And shift enter. နောက်တစ်ချက်ပြန်လုပ်မယ် and then we skipped Would we skip? yeah Go back here. တွေ့လား step 1ကိုသွားမယ် step 1လေခုနကကြော်သွားတာ Okay, so is everybody on this ဒီ cell? box တဲ့ကိုကုန်ရောက်ပြီလား ရောက်ပြီ some of them cannot access to that အဲ့ page တွေရောက်နေပြီလားအဲ့ page တွေရောက်ပြီဒါပေမဲ့အဲ့ကိုမရောက်နေတာ they are on the page but they cannot reach to that box yet slow connection I think I'm on. ရောက်ပြီလား I think I'm on. Are you sharing this one? Are you sharing this one? Yes. Only one? This one also? I already gave these out. Gave already? Yeah. I will take. Oh, yeah, please. I'll give you. Task? So maybe- No, I failed. Yeah. 你查哪是你查没下有小米咯，真有小米咯，真冇嘢。English 未查，你查到好吧 Now we try. I don't know. Yeah. Just one quick question. If they have no ကျွန်တော် connection, background ချားတယ်တက်တယ်ကျွန်တော်လိုက်လို့ရတယ်တို့နဲ့ does that mean ကိုတော့ဒီကနေ့ပြီးတယ်တော်လို့ရအောင် restart? ဒီကလိုက်တိုင်းလို့ဒီကလိုက်တိုင်းဒီကနေ့မလာဝင်အောင်ဒီရအောင် Restart, clear, output.
So do you have in a separate window and then it'll, yeah, so just start binder. And then while that's okay, yeah, I'm not sure what happened here. Yeah, but if you So I started early just for the repo. oh well, she has She has she actually has it on. So I was able to get she has an older version though. Changes were made. So maybe you want to do it is the best option because maybe I make changes. There are people in North America who are making little changes to make sure that you have the latest. So what you have yesterday, there is a change so the binder is yes. If you can work together, maybe it is good one computer, you make your own assignment. But it is good to talk and make sure I think almost everybody is there. They have to change the internet using with their own mobile hotspot because the Wi-Fi doesn't work for everyone. Yeah, the Wi-Fi is the problem. So So they switch to their mobile hotspot, so now they can work it. okay. So let's see how far we get, because now most people are to this stage, and this is now the important thing that I want to say. 好，但是ရမယ်ဆိုရင်ဒီ file လေးကိုကြည့်ကြအောင်နော်ဒီအဆင့်လေးကို So you bring up this, and you notice that it's called Malamine data locations. So there's one of the DRD soundings in here. ဆိုတော့ဒီအထဲမှာသူက molecular data location ဆိုတွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကျတော့ DRD လောက်ခဲ့တဲ့ sounding data တွေကတစ်ခုပေါ့
But I want you, see this little arrow or အဲ့ little မြား key? လေးကို Click on that. နှိပ်ကြည့်ပါတဲ့ And then which one should they select? But it's just, that's first one, yeah. Okay? So this brings up an array of data files. အမှ data တွေရစုထားတဲ့ file တွေ့လိမ့်မယ် list တွေ The one that's automatically done by default is the DRD data set. အဲ့ထက်မှာ DRD ဥစား moment data location ကိုတွေ့မယ် But there's other data sets in here. We have the data at the park from yesterday, မနေ့ကလုပ်ခဲ့တဲ့ one array နဲ့လုပ်ခဲ့တဲ့ data တွေ့မယ် and we have the 3-layer synthetic. ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ synthetic ကျတော့လုပ်ထားတဲ့နမူနာပေါ့နော်နမူနာပုံစံ data ရှိမယ် So rather than having to type this in, which was difficult yesterday, all we have to do now is click on this. မနေ့ကကျွန်တော်တို့ကဒါကိုလေဟိုရိုက်စာရိုက်ချက်ကိုစူးစမ်းသေးတယ်နည်းနည်းခက်ပြီးတော့ခက်တွေ့သွားတယ်ဒီနေ့ကျတော့နည်းနည်းပို့လွယ်အောင်လုပ်ထားတဲ့ခါကျတော့ဒီလိုမျိုးရွေးလိုက်ရုံပဲ click လုပ်လိုက်ရုံ So click on the 3D, the synthetic, and then now click on this button which says load. 3layer synthetic data CSV ကိုနှိပ်လိုက်ပါနှိပ်ပြီးအောက်က load ဆိုတဲ့ click ကိုနှိပ်ပါ So that should now have loaded this data set. Okay? And it says underneath here that the data set has been loaded. ဆိုအောက်မှာတွေ့လိုက်ပြီအမှသူပြောထားတာဒီ Okay. ဒီအဲ့ခုနပြောတဲ့ရွေးတဲ့ data ဒီ loaded ဒီတော့ load ပြီးသွားမှာ So everybody go through, do you get အဲ့ဟာလေးတွေ့လား loaded ဆိုဖြစ်သွားပြီလား good? Okay, so now we're over that stumbling block that hit us yesterday. မနေ့ကအဲ့ကျွန်တော်ခက်တွေ့နေအဲ့ဒါကြီးကျော်သွားသွားပြီနော် Okay, so now we do shift enter. shift enter လုပ်မယ် Yeah. Okay, so now we go down. shift enter လေ out cell ကိုသွားမယ်လေ loaded ပြီးသွားပြီဆိုတော့ shift enter out cell ကိုသွားမယ် Sorry? Yeah, then just go down to the next cell, shift enter. Yeah. Yeah, shift enter. And then shift enter. Okay. Has everybody got this image? ဒီပုံကိုတွေ့ပြီလားတဲ့ Everybody? No? some say no internet ချောင်းလား line ပြောင်းလိုက်လေကိုယ်က data နဲ့ပဲတော့ကိုယ် data နဲ့ကိုတော့လိုက်မှာကောင်း Yeah, and bar. Maybe try exit. That's not Perhaps for those people who have got it working, you can also try to help people that are not successful.
ကျွန်တော်လေလောက်လို့ပြီးသွားလို့အဆင်ပြေတဲ့လူကလေကိုယ်တကယ်စိတ်ကိုပေးတာမရအောင်ဆိုနေဝိုင်းချပြီးလုပ်ပြီနော်အချင်းချင်းပြန်ခုပေးပါကိုလောက်လို့ရတဲ့နည်းလေးနဲ့သူတို့ပြန်ပြီးတော့ခုပြီးတော့ You're okay. You okay? No? I'm sure. Yeah, so Probably might have been better. In the end, I would get given a set of instructions plans and I carry them out. Practice through now. Hey, Jeff. Yes. Can you please just stay around to make sure everybody's working? Sure, I'm trying to make like a. Yeah. So maybe I think we've got almost everybody working, so let's go through here. So remember yesterday, I talked about fitting the data. Data go fitting fitting Who is brave enough to try to explain what we mean by fitting the data?
နားလေတယ်လို့ပေါ့နော်အဲ့ fitting data ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာမနေ့ကပြောသွားတာလေးကိုပြန်ပြောပြနိုင်မလဲတဲ့ 一切是的。data fitting လို့တာ data တွေက fit မဖြစ်တော့ fit ပြန်လုပ်တာ equation နဲ့လုပ်တာလေအဲ့ဒါဘယ်လို y equal to x x equal to y like yesterday Well, yeah, but so here's our observations. Okay? That's not the data that the data we collected. Yes. So here's the data that we collected. You might did data, not the x lady. I'm not there statistically. And this is the Earth model. So this is depth against resistivity. The data are the model of the water. So down like what are a nap or no? The analyze can you move your hand? Oh, sorry. Resistivity. So this, what kind of Earth is this? That's a low model below new submit. What's the resistivity structure of the Earth? The resistivity structure below What? The question is higher. No? This is the depth, and this is the resistivity. And now that's just a straight line. So what does that mean? Sorry. Okay, I think it's two columns. So line the line meshing here. So because only one type of resistivity. Yeah, there's just one resistivity, and it's 218 ohm meters. So here does that shit ohm meter. Now, I can take this resistivity and carry out a Wenner experiment and get observations. So when I ran that, the means you time in the box. Now, The cable. no. What is this blue line? That's a TFI line about me. Pardon me? Well, it is row A, but it's how did we get this line? Below yale, do the line the chapter. Same resistivity. If I do a Wenner sounding with an AB over 2 at 10, then this is the result that I'm going to get. So AB နှစ်နဲ့စားတဲ့အခါမှာ10 meter ရတဲ့ position မှာတိုင်းတာပေါ့နော်အဲ့လိုအနေထားမှာတိုင်းတာဒီ resistivity ကိုရတယ်ပေါ့ထောက်ပြတယ်ဝန်နာနေရရတယ် So for a uniform Earth, every time I expand my Wenner array, I get the same number. I get the true resistivity of the Earth. So သူပြောချင်တာဒီ line ကသူပြောချင်တာဘာလဲဆိုတော့ဒီဘက်ဟို AB ကိုနှစ်နဲ့စားလို့တစ်ဆယ်မှာတိုင်းလဲဒီလောက်တိုင်းတာပဲနောက်ချဲ့ပြီးတိုင်းလဲဒီ resistivity ရတယ်ဆိုတော့ uniform ဖြစ်နေတဲ့မြေကြီးမျိုးစားပေါ့တသားလေးဖြစ်နေတဲ့မြေကြီးမျိုးစားကိုပြောတာ So does a uniform Earth, does it explain the data? uniform arc က uniform မြေကြီးอ่ะပေါ့နော်ဟို data ကိုဟိုဖော်ပြသလား Given these data, is it possible that the Earth could just be a
uniform half space with 218 ohm meters. Getting with that? Okay, Maybe, so maybe you could remind them what half space means. yeah. So given these data, is it possible that a uniform Earth, which we also call a half space, that a uniform Earth with resistivity of 218 ohm meters, does that acceptably reproduce or explain the data? So ကျွန်တော်တို့ပြောတာ half space ကကျွန်တော်သိတယ်နော် half space ကမြေပြင်ကနေအောက်ထပ်ကျတာ half space လေမြေပြင်ကနေစပြီးတော့ဒီလိုတောင်လိုက်ကျလာတဲ့မြင်တဲ့မြေပြင်အနေထားကို half space လို့ပြောတဲ့အခါကျတော့ဒီပေးတာ data ကဒီ half space ကို resistivity 218ပဲညီတူညီမျှရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြနေသလားဒီ data က Can I make clarification again? Sure. Even I don't want to confuse them. Like those data like describe the half space, like uniform half space No. with the resistance of No. which one? That's wrong. So we went out to the park. Okay, goes next. Okay? We go to the park. We get these data. Okay? So ကျွန်တော်တို့ပိုင်းခြားသွားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ data ရလာခဲ့တယ် And now we want to find the Earth model that reproduces those data. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ arc model လုပ်ချင်တယ် model ရအောင်လုပ်ချင်တယ်မြေကြီးရဲ့ model ပေါ့နော်ဒီ data တွေကလည်းတစ်ဆင့် model ရအောင်ကျွန်တော်တစ်ဆင့်ပြောင်းချင်တယ် If we have a half space, a uniform Earth of 218 ohm meters, then this is what we would expect. ကျွန်တော်တို့က218 resistance ohmmeter ရတဲ့မြေကြီးမျိုးစားတော့ဒီဘယ်လောက်ပဲတိုင်းနဲ့တော့လဲဒီလောက်ပဲဒီ resistance ဆိုတာပဲ resistivity ရှိတယ်ဆိုရင်เนาะကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်လို့ရတဲ့ model ဒီလိုအပြာရောင် line model ဖြစ်မယ်ပေါ့ညီရဆိုတော့ My question is this blue line a satisfactory agreement with the dots? ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ထားတဲ့ကျွန်တော်ထင်ထားတဲ့ဒီ uniform line ဒီအပြာရောင် line ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ပန်းချံသွားတော့တိုင်းလာတဲ့ဒီအဆက်လေးတွေနဲ့ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုကိုရှင်းတဲ့အခါကျတော့နှိစက်မှုရှိနေလားကျွန်တော်လက်ခံနိုင်မလားကျွန်တော်တို့ဒီ model ပေးလိုက်မယ်ဒီအပြာရောင် model ပေါ့ဒါပန်းချံမှာတိုင်းခဲ့တဲ့ model ပဲလို့ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ်ဆိုရင်လက်ခံလားလို့ပြောတာ No. Perfect. If we look at these blue lines, which are like the predicted data from this model, it gives this that is not in good agreement with the observations. ဆိုတော့ကျွန်တော်တကယ်သွားတိုင်းထားတဲ့ data နဲ့ကျွန်တော်တို့ခန့်မှန်းပြီးတော့ထုတ်ထားတဲ့ model နဲ့လုံးဝကိုက်ညီမှုမရှိနေဘူးတော်တော်ဟာနေတာပါနော် So it doesn't fit the data. ဆိုတော့ဒီ model ဒီအဲ့ဒီ data နဲ့ fit မဖြစ်ဘူး So we don't believe that the Earth is just a uniform half space of 218 meters. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းလာခဲ့တဲ့မြေကြီးဒီ218လောက်ရှိပြီးတော့အကုန်လုံးတန်းတူတပြေးညီဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ half space ကိုကျွန်တော်တို့လက်မခံဘူးပေါ့နော် Okay? So we need to adjust the Earth resistivity. ဆိုတော့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ data နဲ့ကိုက်ဆုံးဖြစ်မဲ့ resistivity ကိုကျွန်တော်ပြန်ချိန်ရတော့မယ်ချိန်ညှိရတော့မယ် How are we going to do that? အဲ့ဒါကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ရမှာလဲတဲ့ချိန်ညှိဖို့ကျွန်တော် So what's your thought process? You have these data ဆိုတော့ဒီ data ရထားတယ် and there's information on here. How are we going to use that to change our Earth model? ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီမှာ data တွေ model ရအောင်ဆို data တွေရထားပြီးသားဒီ data တွေကိုသုံးပြီးတော့ဒီခုနပြောတဲ့ဟာကိုလက်မခံပါဘူးဆိုတဲ့ဒီ earth model ပေါ့မြေကြီးရဲ့ model ကိုနမူနာကိုဘယ်လိုပြောင်းမလဲ So what is the first thing that we're going to do to change? ဒါကျွန်တော်ပထမဆုံးချိန်ရမယ်ဟာဘာများဖြစ်မလဲလောက်ရမယ်အလုပ်တွေကတစ်ခုကဘာဖြစ်မလဲ change the role Okay. And how are we going to change the role? Why do we want to change it? ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောင်းပြီးတော့ဘာကြောင့်ကျွန်တော်ပြောင်းတင်တာလဲပြောင်းချင်တာလဲ So the first point is like a 500 row Yeah? so yeah like that Ah, right. So this is good.
you look at the apparent resistivities, and this is small ab upon 2. So that means that you're sensitive to something that's near surface. So you're thinking that maybe the near surface here should be equal to 500 ohm meters. သူပြောချင်တာဒီဟိုဒါဒီ graph ကိုကြည့်လိုက်တာဟုတ် graph ကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ခုနဟိုညီမလေးပြောသလိုပေါ်ဆုံးဒီ x ကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ तू က900လောက်ရှိမယ်ပေါ့နော်900 ohm meter လောက်ရှိအဲ့900 ohm meter ဒီဘယ်တိုင်းမှာတိုင်းထားလဲ AB ရဲ့ဘယ်လောက်မှာတိုင်းထားလဲ1 meter လောက်မှာတော့ရှိနော်ဆိုတော့တော်တော်နင်းလေးဖြစ်တဲ့နေရာမှာတိုင်းထားတဲ့ခါကျတော့အပေါ်ဆုံးလွှာပဲလို့ခန့်မှန်းယူလို့ရတယ်ပေါ့ဒီမျက်နှာပြင်နဲ့အနီးဆက်ဆုံးရှိတဲ့အလွှာရဲ့ resistivity တန်ဖိုးလို့ယူဆလို့ရတယ် Okay, so let's change row 1. row 1 ကျွန်တော် change ရအောင် So I'm going to make it, now watch the curve, watch what happens, oh I've already changed it, watch what happens, ။မြင်ကွင်းကိုကြည့်ပါဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲဆိုတာ okay, so here was our uniform Earth, and here was our predicted data. ဆိုတော့ကျွန်တော် uniform outlook ကျွန်တော်ခန့်မှန်းတယ်ဆိုတော့ခါတည်းပြန်အောင်ဒီကျွန်တော်ခန့်မှန်းထားတဲ့သူရဲ့ data ပေါ့နော်ခန့်မှန်း data So we want to make this point here in the predictions up here to match. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမြင်းကိုဒီဟို point လေးကိုဟိုအပေါ်ဆုံး point နဲ့ထိစပ်အောင်ကျွန်တော်တို့ချိန်ရတော့မယ် And now we're going to do that by changing the resistivity the to, resistivity to 500 change in ohm option meters. ဒီဟာကိုမြင်းကိုဟိုဘက်ထိအောင်လုပ်အောင်ပါပေါ့နော် So look, I raised it up to 295. နံပါတ်ပြောင်းသွားတယ်နဲ့ Whoops, there's 500. So that's good, right? Now we match this point. ကျွန်တော်ဒီ point ကိုထိသွားပါပြီ We're not doing very well here. ဒါပေမဲ့ဂျန်တဲ့ချက်တွေနဲ့တော့မထိသေးဘူးပထမဆုံး point ပဲထိသေးတယ်ဂျန်တဲ့ point တွေနဲ့လုံးဝမချိတ်သေးဘူး But we've got other parameters. We've got the thickness of the first layer. We've got the resistivities of this and the bottom. ပထမဆုံးဟိုရဲ့အထူကိုကျွန်တော်သိသွားပြီပြီးတော့သူ့ resistivity သိသွားပြီ Right, so what now should we do? ကျွန်တော်ဘာဆက်လုပ်အောင်လဲ change to row 2 Change row 2, okay. We're going to change row 2. Which way should we change it? Do we want to make it bigger or lower? Why? Yeah, so this is way up here, right? It's too resistive. So we want to bring it down. Yes. Okay? So let's bring it down. So H, what did we decide? Row 2 to change, right? We're going to bring it down. See what happens. row 2 change မယ် How much you want me to bring it down? ဘယ်လောက်ထိကျွန်တော်ချမလဲ 50? 50 50? Okay, that's 55. Pretty close. Okay, so at least we're going down, right? အောက်ကျသွားပြီ That's good. ဟုတ်ဒါလည်းကောင်းပါလေတဲ့ But the curve is shifted. ဒီ So ဘက်ဟိုဘက်ကိုရွေ့သွားတယ် what's another parameter that we could use? နောက်ဘာ parameter သုံးလို့ရသေးလဲ Row 3? Okay, so what should we make row 3?
row 3 ဘယ်လိုလောက်ကြာမလဲ Pardon me? Make, ဟမ်မြင့်မှာ raise row 3 pardon me? like higher Oh, make row 3 higher? So row 3 is 2, 8, what, how high? ဘယ်လောက်လုပ်ချင်လဲ 1,000? 2,000? Okay, 500 500. There we go, 500. Did that change very much? ချိန်သွားလားချိန်သေးဘူး No, right? So this is interesting. You have parameters, but they affect the data differently. So we just changed the bottom resistivity, and it really didn't affect things very much. တိတ်ပြောင်းလဲမှုတိတ်မရှိဘူးတဲ့သူတို့ပြောင်းတာပြောင်းနေတယ် Need to what? H. Okay, so H1 10. Well, yeah, I think you've looked at these data before. Let's take it a little bit easier for people who don't know what the answer is, right? It's always easy to know how to change things when you know the answer. So you're not allowed. Anybody? What are we going? I mean, let's think about what happens. What's H1 now? It's H1 ဘယ်လောက်ရှိမယ်ထင်လဲ yeah. over like around 10 Well, how do we know? How do we know that? Where did that come ဘယ် from? လိုလုပ်သိလဲတဲ့30ကျော်ဆိုတာ တန်းကြော်သွားလို့ရှိရင်သူကနှိပ်သွားတယ် resistivity တန်းကြော်20မှာဆိုဘာရ So H1 is initial here. It's at 40. Okay. What is going to happen if I make H1 smaller? H1 ကို Yeah. ထပ်သိလိုက်မယ်ဆိုပါ What's going to happen to this curve? အောက်ကြအောက် Yeah, it'll happen earlier, right? Because right now, everything that happens for large AB upon 2 is sort of caused, we're seeing deeper, right? If we want something to happen earlier, okay, then we have to reduce the space. So we're now making it shallower. Watch what happens. So this is now, can I translate yeah, okay, sorry, yeah. ဆိုတော့ဒီ AB ကိုလေခုနကပြော AB ကိုနည်းနည်းချင်းချင်းလေးလုပ်တယ်ဆိုရင်အပေါ်ပိုင်းတော့ပဲသိနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့လေပေါ်ပိုင်းတော့ပဲသိအောင်ဆိုတော့ပေါ်ပိုင်းတော့ရဲ့ဒီဘယ်လိုလဲအထုကိုသိကျင်တယ်ဆိုတော့ AB ချင်းတဲ့ဘက်ကိုရွှေ့ရမှာဟုတ်ညံဟိုဘက်ကိုရွှေ့ရမှာပေါ့နော်အဲအကြောင်းမလို့ပါတဲ့ရလားမသိဘူး So let's watch. I'm going to change this. It's currently about 40. So I'm going to change H1 to, let's say, 30. 30လောက်ပြောင်းကြည့်မယ်တဲ့ Okay? I'm going to change it to 30. See what's happening? It's moving ကျွေးလာ over. ပြီကျွေးလာပြီ I can change it to 20. 30ချိန်မယ်ဟုတ်ပဲ art model မှာလည်းကြည့်လိုက်ဘူးအလွန်အားတက်လာအပေါ်ဆုံးတော့ကျင်းသွားပြီနော် So that's better, right? So we're 20လောက်ထားတော့နည်းနည်းပိုနီးလာပြီနော် we're closer here, right? So it used to be that this line was over here, and now we reduced that, and so အဲ့ now we're ကွာဟမှု making ကို short လိုက်ပြီဆိုတော့ဒီဘက်ပိုနီးလာပြီ So I could even go smaller yet. I could go to 10. တေးအောင်သွားကြည့်လိုက်မယ်နော် Okay, so let's suppose I go to 10, 30လောက်လုပ်ကြည့်မယ်တဲ့ because somebody has looked at these, they know what they want to see. Wow! Look at that! Good job! 10ကပို grow ဖြစ်တယ် Yeah, နောက်ဆုံးမှာကို okay. 10 meter လို့ထားလိုက်တာနဲ့ကိုပို grow ကိုက်ညီမှုရှိလာတယ် model နဲ့ data နဲ့ Yeah, so now I've got the, look at I'm fitting these first few points here. ဆိုတော့ဒီမှာဆုံးရှိတဲ့ points နည်းငယ်ကိုညှိသွားမယ်နော် Yeah, and so get this. Now, not so good, right? တိတ်တော့အကုန်လုံးမပါသေးဘူးနော်
So what's happening here? So we're getting something that is much less resistive. Okay. So we're supposed to be up here. ဆိုတော့အပေါ်ဒါမှရှိရမှာဆိုတော့ဒါမဲ့ resistive လေး out next တော့ကြာနေတယ်ဆိုတော့ And it's also happening at a different location. So this is happening deeper. Somehow that means that our model is not right at depth. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအနက်မှာပေါ့နော်အနက်ပေမှာကျတိတ်ပြီးတော့မကိုက်ညီဘူးဖြစ်နေကျွန်တော် model နဲ့စနေရ Okay. So now what should we change? ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာပြောင်းအောင်ပါလဲ H2. So we're going to change. So this is H1, right? ပေါ်စောတော့ H1 ပါ So 500 ohm meters. This is H1. 10 There's 10 meters. 10 And then we got this guy here, and we're going to make this shallow, smaller, right? တေးအောင်တော့မလားသူကြတော့ They သူကကြီးနေတာဟုတ်ကြတော့နော် So what should we လုပ်လိုက်မယ် what should we make? smaller Make it smaller. Okay, so let's see how that happens. Because right now, H2 is 200, right? That's really က bad. 200ပေမီတာ200ဆိုတော့တော်ထူတာပေါ့နော် So let's maybe make it 100. တရားလောက်လုပ်ကြည့်အောင် So there's 100. Now we can make it 50. 50 Okay, so look at this. So now this is at 25. So you can see how much closer it is. The scales on the figure are changing. If we had kept a fixed scale, the initial curve would be down here, okay, and then we'd be gradually getting up. တော့ကျွန်တော်ဒီဟာကိုဒီ scale ကိုပဲကျွန်တော်ချိန်ပြီးတော့ညှိရတာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ဆိုတော့အောက်ကိုကြာနေမှာဆိုတော့ Okay, so how are we doing? ဘယ် Good? လိုဆက်လုပ်အောင်လဲ so we should like reduce some We need to reduce H2 value. Still reduce H2. There's 15. 15လား Oh, so that's looking pretty good, right? ရန်ဒီဆက်သွားပြီ Yeah, so that's getting pretty, but we're not quite there yet, right? It's still too big. So ဘာမှမနေတော့များသေးတယ်နော်တိတ်တော့ဆက်သေးဘူး let's make it even smaller. နည်းနည်းလေးဒုတိယလှော်နည်းနည်းထပ်ကျင်းလိုက်မယ်သိလိုက်မယ် So we could go a little bit smaller. Maybe let's go too small. Let's go 5. 5လောက်ထားကြည့်လိုက်ဒုတိယလှော် Whoa, see? 5. It's way above here, right? It used to be below. So 5 is definitely too small. 5ဆိုရန်သေးသွားမယ်ပေါ့နော် 15 is too big. 15ကျတော့လည်းကြီးနေတယ် Try 10. What a good number. 10. Definitely make this way too easy. It's all right. You'll find out what happens when you go to field day. Whoa, look at that. Whoa, good job. Okay, so now let's review some things here. So first, review လုပ်ကြည့်မယ်နော်ဘာလို့ဆိုဒီဆက်ဆက်မှုလေးကနားလေသွားအောင်ဘို့လို့တစ်ဆင့်ချင်းစီကသွားပြနေတာလေအားကြောင့်အဖြေတမ်းမပြောဘဲနဲ့တော့အဖြေသိပြီးသားတော့ဖြစ်မှာပါဒါပေမဲ့သူကမပြောဘဲနဲ့ဘယ်လိုဖြစ်စေချင်လဲဆိုစဉ်းစားပြီးတော့သူကလုပ်စေချင်တာလေအားကြောင့် I'm telling them that you like them to understand and think when we're doing thank you, because that's the whole point. So now let's recap a little bit about what we've been doing. ဆိုတော့ဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့ review လုပ်ကြည့်အောင် So we started off with an Earth model, which was completely uniform, just a half space. ဆိုတော့ half space ကိုလုံးဝ uniform ရှိပါတယ်ဆိုတော့ model နဲ့တော့စခဲ့တယ်နော်ခုနကမြင်းချောင်းတစ်ချောင်းနေနဲ့ 200 ရှိပေါ့တပြင်းနဲ့ပေါ့ half space 218 ohm meters,
went right through here. So 218ဆိုတာနဲ့အကုန်လုံးမြင်ရတစ်ဖြတ်ဖြစ်သွားတယ် It was not a satisfactory fit to the data. ဆိုတော့ကျွန်တော်ရတဲ့ data နဲ့ကျွန်တော်လုပ်ထားတဲ့ model နဲ့ကတခြားစီပါ Our fit to the data is quantified by how close the blue line is, the predictions, compared to the observations. ကျွန်တော်တို့လုပ်ထားတဲ့ကောက်ထားတဲ့ data နဲ့အဲ့ဒီပြာရောင်မြင်းနဲ့ဘယ်လောက်ထိစပ်မှုရှိတယ်ဘယ်လောက်နီးစပ်မှုရှိတယ်ဆိုတာကပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ model ကောင်းမကောင်းဆိုတာကိုဆုံးဖြတ်လို့ရမှာပါ Is there any felt pens? That one probably isn't. Yeah. Oh, there. That's what we're looking for. That's a new one. Let's do it. Thank you. Thanks, Max. So this is depth, this is row. That's what we got. So this is our Earth model. Okay? And then we have to go through a computer to do what's called the forward modeling. To give us our data. Okay? So ဒီမှာဆို up model ရှိမယ်ဒီဘက်ကအနက်ပေါ့အပေါ်ကကျတော့ row သူ့ရဲ့ resistivity အဲ့ဒါတွေတစ်ဆင့်သွားဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဒီဟိုတစ်ဆင့်တို့ model ပေါ့ modeling လုပ်မယ် So here's some jargon. So the Earth model, we do what's called a forward modeling, or sometimes we'll use the word simulating. simulating လည်းသုံးတယ်တဲ့ forward modeling ကျတစ်ဆင့်ကြီးသွားဟို modeling လုပ်သွားတာကိုပြောတာပေါ့နော် So the word simulating means forward modeling. We're predicting what the data should be from this model. အဲ့ model ကနေတစ်ဆင့် data တွေဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတာကိုတစ်ဆင့်ချင်းစီ process လုပ်တာပေါ့ simulate လုပ်တာပေါ့နော် So we go from the Earth model, and here's all of the physics is in here, the physics and the computing. အဲ့မှာ physics ရဲ့ computing ရဲ့ပါမယ်မှာ So we're not going to look at that in here, but for our case here, we have a way of solving the DC resistivity problem to compute the forward responses. ဆိုတော့ဒီ apps ကတော့တောက်လျှောက် respond လုပ်သွားတာကိုတုတ်ပြန်သွားတာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါတော့ GeoSci.xyz တော့မလို့ပဲမဲ့လေအဲ့မှာတောက်လျှောက်ဟိုပြန်မယ်သူကတွက်ချက်ပေးသွားတာပေါ့ So if these were the predicted responses from here, but my observations, suppose my observations were like this, okay? ဆိုတော့ပထမဆုံးကျွန်တော်ပြောတဲ့ app model ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ခံမှန်းထားတဲ့ model เนาะခံမှန်းထားတဲ့ model ဆိုတော့ဥပမာစဉ်းစားကြည့်ရမယ်သူပြောလိုက်တယ်ဥပမာတစ်ချက်ကလေးတွေကဒီသူရတဲ့ data တွေလို့သဘောထားမယ်ဆိုရင်သူယူထားတဲ့ model နဲ့ဘယ်လိုကွာမလဲပေါ့အဲ့ဒါ So what I want to do is to have my forward modeled, my predicted data, that's the other word we'll sometimes use, is predicted data. သူနောက်ထပ်တစ်မျိုးသုံးတာဒီပါလဲဆိုတော့ forward modeling ကိုပဲနောက်ထပ်တစ်မျိုးအနေနဲ့စကားလုံးသုံးတာဒီပါလဲဆိုတော့ဟိုခန့်မှန်း data ပေါ့ခန့်မှန်း data predicted ဆိုတာခန့်မှန်းတာ Yeah, so simulated data, predicted data, forward model data. Unfortunately, we use all of these terms to mean exactly the same thing. ဆိုတော့ဒီစကားလုံးတွေကိုလည်းမမိအောင်တော့လုပ်ထားရမှာပေါ့နော် forward modeling လည်းသုံးတယ် simulating data လို့လည်းသုံးတယ် predicted data လို့လည်းသုံးတယ်ဒါဒီခန့်မှန်း data ပေါ့ခန့်မှန်းတာကျွန်တော်ခန့်မှန်းထားတဲ့မြေ model ပုံစံရဲ့ data လို့ခန့်ပုံစံပေါ့နော်တကယ်ကောက်ရတဲ့ data မဟုတ်ဘူးနော် In most of what we do in inversion, we're actually probably going to use this word the most. We have some Earth model, we're going to predict what the observations should be. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီart data model ကိုလုပ်မယ်မြေကြီးရဲ့ model ကိုလုပ်မယ်လုပ်ပြီးတာနဲ့တစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့ခန့်မှန်းတဲ့ data ထုတ်မယ်
our goal is to adjust this model so that we make our predictions, in this case the solid line, in good agreement with the observations. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ observation လုပ်ထားတဲ့တွားပြီးတော့ကောက်ထားတဲ့တကယ် data နဲ့ကျွန်တော်ခန့်မှန်းထားတဲ့ data နဲ့ကိုက်ဖို့ကျွန်တော်ချိန်ညှိရတာပြောတာပါ So this is not a good Earth model to explain these data. ဒီ data ကိုရှင်းပြဖို့ဒီ data ကိုပေါ်ဆောင်မှုအတွက်ကိုပေးရတဲ့ model ကလုံးဝမသိမကောင်းသေးဘူးပေါ့နော် So these distances are too big. ဘာလို့ဆိုတော့အကွာအဝေးတိတ်ဟနေလို့ပါ Remember yesterday I introduced a misfit. မနေ့ကရှင်းပြထားတဲ့ misfit အကြောင်းလေ misfit ဆိုတော့မ fit တဲ့ဟာပေါ့ Yeah. So fit တဲ့မကြတဲ့ဟာ I introduced something that looked like this, and it had that's the data, the predicted data, minus DI observed data, and then I squared it. So what that is, it's the distance between the observations and the predictions, so whatever that is, okay, and then I'm going to square it. ဆိုတော့တွားကြတော့ဒီ formula ကိုပြောတာပါ formula ရဲ့ဥစ္စာဒီအပေါ်ကဒီအရှိကဟာဒီ predicted data ရဲ့ပြီးတော့ observe ဆိုတော့ကျွန်တော်ကောက်ခံရတဲ့ data ရဲ့အဲ့နှစ်ခုကိုခြားနာလိုက်ပြီးတော့မှနှစ်ထပ်တင်လိုက်တာတဲ့နှစ်ထပ်တင်လိုက်တဲ့လောက်လိုက်တဲ့ formula ဒီကျွန်တော်ဒီ graph မှာမြင်နေတဲ့ point နဲ့အဲ့ line ရဲ့ဟာနဲ့ဟာကိုတွက်ချက်တာဖြစ်တယ် But I want to look at everything at once, so I want to look at the misfit of this point, and this point, and make find something that accumulates the total squared misfit. အကုန်သွားကြတော့မြင်းပုံမဝင်နေတဲ့ဟာတွေရဲ့အားတွေအကုန်လုံးကိုသွားလောက်ကျင်တာဆိုတဲ့ခါကျတော့အရှာမဲတစ်ခုချင်းရှာပြီးတော့မှအဲ့ဒါကိုပေါင်းလိုက်တဲ့သဘောလားလို့လားနော် Okay? So this is so I have n data. So in this case I've got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So in this case n would be equal to 11. And for each point I look at the difference between the observed here and the predicted. I find that value, I square it, and then I put it into the sum. ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့အကွာဝေးကိုခြားနာချင်းရှာမယ်ရှာပြီးတော့သူနှစ်ထပ်တင်လိုက်မယ်ပြီးရင်ဒီထဲကိုပေါင်းထည့်မယ် formula နဲ့ထည့်မယ် Okay? And now I want to make this this agreement small, and it's convenient to have a way of deciding, okay, am I close enough? ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဟာဒီကွာဝေးတိကျအားဖြစ်ပဲကျွန်တော်ဗာလဲဆိုတော့တော်တော်နီးနေပြီလား data နဲ့ခန့်မှန်းတဲ့ data နဲ့ကောက်ထားတဲ့ data နဲ့နီးစပ်မှုရှိပြီလားဆိုတာပြောတာ So in general, any datum that I measure, so here's rho apparent as a function of a, b upon 2, any datum that I measure actually has some error to it. error An error. So data is never exact. So my observed data is equal to the true data, what it should have been, plus some error, noise. ဆိုတော့ကျွန်တော် predicted data ကလေအများနဲ့ error ဖြစ်နေမှာပဲလေသူကကိုက်ညီမှုဒါရိုက်ကိုက်ညီမှုရှိချင်မှရှိမှာဆိုတော့ So equation တစ်ခုရေးပါတယ် So every data that we measure is inaccurate. so every data that we measure is wrong. It's inaccurate. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကောက်ခံတဲ့ data တိုင်းဒီအများနဲ့အမှားတော့ပါတယ်တဲ့ပြောတာ Some data are really have high uncertainties,
other have lower. So in here, for ချုပ် instance, data တွေကြတော့မသိကြမှုများတယ်ချုပ် data သိကြမှုရှိမှုပုံများတယ်ပေါ့နော် so are people familiar with Gaussian statistics? Gaussian statistic တဲ့သိလား Okay. For now, let's just think about error bars. Do you ever plot data with some kind of an error bar on it? error bar ပါတဲ့ထဲကိုတဲ့ဟို data တွေထည့်ဘူးတလားတဲ့ What this error bar does is indicate that the value that I'm taking here could be up in here or down here, but the true value, okay, is someplace in here. ဆိုတော့သူပြတဲ့ပုံစံလေးကလေဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီအဖြေကျွန်တော်ကောက်တဲ့ data မသိကြနေတဲ့ခါကျတော့လေဒါပေမဲ့အဲ့တိုင်းတာတစ်ခုထဲမှာပဲ point လို့တော့မသိဘူးပေါ့အဲ့လိုချားဘာပြောမလဲဟိုဟာထားလိုက်တာလေတိကျမပြောနိုင်တဲ့ခါကျတော့လေ So error bar လို့ပြောရတယ် Yeah, so sometimes the error that is associated with the datum is really big, and sometimes it's really small. If it's really big, then we plot it with a big error bar on it. If it's really small, we plot it with a small. ဒါကြောင့်အဲ့ဟိုကွာဟမှုအများများတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ကြီးတဲ့ error bar ပုံစံသုံးတယ်တဲ့သိဥစ္စာကွာဟမှုနည်းတယ်ဆိုရင်တော့အသေးလေးထည့်ပါတယ် Okay, so how do we think about that, and what is the error bar? So suppose that I've got a datum, okay, that's sitting out here. So this is my datum value. And then, so di observed is equal to di true plus some error. Then I can look at what the yeah, what the probability is that let's see, is there some connection here? Do you talk about Standard deviation. yeah, how many people know what standard deviation is? standard deviation သိတဲ့လူရှိတယ်ပါဦး Deviation ဆိုတာတွေးပြီးမှုဆိုတာတွေးပြီးပါတွေးပြီးမှုတွေးပါ So yes it's like vary it's sort of variant. Yeah, it's like this. So here's my true value, okay? But then because I've got some error, then maybe the value I have could be, you know, up here or up here or up here. And what this curve does, and it's actually called a Gaussian curve. Gaussian curve လို့ Gaussian မြင်ကွင်းလို့ပြောတယ်တဲ့ tells you what the chance is of a number lying close to the true value. And there's two things here. One is called the standard deviation. And that characterizes sort of the width of your yeah, it sort of characterizes how likely it is you are to find a value that's away from your true value. So here's your true, and if you're so suppose that you are တန်ဖိုးကလေတန်ဖိုးတစ်ခုကရှိနေပေါ့ true value လို့ပြောတာပေါ့နော်တန်ဖိုးတစ်ခုရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့တန်ဖိုးကကြတော့ तू က error ပါနေတယ် error ပါနေတဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့ how the Gaussian curve နဲ့ပြန်လုပ်တဲ့ခါကျတော့ तू ဒီလိုမျိုးတတ်မှတ်လိုက်တယ်ခန့်မှန်းလိုက်တယ်ပေါ့ဒါလောက်ဝန်းကျင်ထဲမှာပဲရှိမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လာကိုမှ
မြန်မာဒီတာတွေတွေ့ဖြစ်နေတာပဲပေါ့နော်အဲ့တွေ့ဖြစ်နေတာကိုပဲဆက်တတ်မှတ်ပြီးတော့ဆက်တတ်မှတ်ထားတဲ့တွေ့ဖြစ်နှုံးဆိုပြီးတော့ပြတ်တတ်မှတ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီမြင်းကွင်းရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲအကျဲကိုယူပြီးတော့သူတတ်မှတ်လိုက်တဲ့သဘောပေါ့နော် So suppose that we have a true value of a number. So let's suppose that the true value is equal to 7.0. Okay? 7.0 လို့တတ်မှတ်လိုက်မယ်ပေါ့ true value နော် And then you've got a noise, okay, သူက that has a standard deviation of, let's say, 1.0. Okay? so Then error က30 1.0 sorry 1.0 ရှိမယ် then you can imagine a hat, okay, in which are all all the numbers that are kind of possible for you to draw, to pick, and the number that you get is always going to be the true value, but plus some noise that's associated with standard deviation. ဆိုတော့အဲ့ true value တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ true value မှာကျတော့အခြားဥစ္စာပေါ့ noise ပါတယ်ပေါ့ noise ပါတယ်ဆိုအဲ့တက်ဖို့ကပါနေတယ်ပေါ့ So suppose that the true value is equal to 7.0, true value က 7.0 လို့သတ်မှတ်ပါမယ် and the standard deviation was equal to 1.0. ခုနပြောတဲ့ standard deviation က 1.0 လို့တတ်ဖို့ခံရမယ် And my observed value is equal to the true plus some noise. observed value ကကျတော့ true value နဲ့ noise နဲ့ပေါင်းအောင်မယ် And the only thing I know about the noise is the standard deviation. noise is standard deviation standard deviation ဆိုရင် noise ကိုပြောတာပါပဲတဲ့ Now, I'm going to take different realizations of this. I'm going to kind of pick, ခုရွေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့ I'm going to make numerous experiments in which I try to obtain an observation. observation data ရဖို့အတွက်သူလုပ်ကြည့်မယ်နံပါတ်1နဲ့ And so my observations, okay, might be, so since this is a noise standard deviation of 1, then my, let's see, so then the numbers that I might pick that would just happen, I might get the exact number, 7.0, but there's a good chance I'd get something that's 7.9, 8.2, 6.5, maybe even 4.5. I get all of these numbers that have a range that look like this. So they're, if I plotted them on a scale, I would see that here is the true value 7.0, but I get some things that look like this. Just keep doing this, and I'm going to end up with a number of samples that are 7.1, 7.5, etc. Okay, so that's a standard deviation of 1, and that means that I get a true value of 7, but it's fairly likely that the number that I measure is going to be 8 or 6, because the standard deviation is 1. Plus or minus 1. Yeah. so Okay. I standard deviation က plus or minus ပါတယ်လို့ပါဆရာ Yeah. အဲ့ဒါက7ကတော့ true value ဆိုပေမဲ့လည်း So 7, yeah. တွေ့ပြီနေပေါ့အဲ့1ချိန်ပဲသွားနေမှာပေါ့ရော့နေရော့ကိုယ်လည်းပုံမှန် 1 သတ်မှတ်ထားခဲ့ရင်သူက 8နဲ့ဖြစ်မယ်6နဲ့ဖြစ်နေဟာ Yeah, so the true value is 7, but there's noise, right? Noise So, part, so maybe I pick out, 7.5, or maybe pick out 6.8, so, but they're going to be around 7, but, plus or minus 1. ဆိုမဲ့တူရော့ Okay? ရှိတယ်ပေါ့အခြား noise တွေပါတဲ့ခါကျတော့ So that's what the, နောက်မြင်ရလားမသိဘူးဒီလေဟာ
That's what this value is. So here's the datum, and here's 7.0, and we plot the value, and then we put a error bar on it. So error bar ထည့်လိုက်တယ်ကြာမှာ And so that's 7, this might be 6, and this might be 8, so that's sort of plus or minus 1, right? Okay? If everybody kind of familiar with this? ဒါနဲ့ရင်းနှီးလား You must have had this. Okay. ဒါသင်ဘူးလားသင်ဘူးလား Okay, so the point about this, သင်ပြတာပေါ့သင်ဘူး the point about this is if the standard deviation of the noise is large, okay, then the error bars are big, right? standard deviation ကသာမြန်နံပါတ်များနေမယ်ဆိုရင် error bar ကကြီးမယ် So suppose that the standard deviation was equal to 0.1, okay? And I do my experiments. So now I get, you know, a 7.0, a 7.1, 6.9, 6.85, 7.13. You know, I get all of these numbers, but they're really close to 7. 7ကိုနိစ္စဆုံးရှိမယ်သူကဘာလို့ဆိုတော့ error က sorry noise က 0.1 ဆိုတဲ့အခါကျ point လောက်ပွားပါမယ်ပေါ့ If I had a standard deviation is equal to 10, okay? 10လောက်ပွားနေမယ် My true number is 7. That's what I want. So I might get 7, but I might get, you know, minus 1.2. I might Minus get, 1.2 လည်းဖြစ် you နိုင် know, တယ် 16.3. You know, it's big error, right? ဆိုတော့ error ကြီးတော့လေသူကပို့ပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့နံပါတ်တွေအများကြီးဖြစ်သွားတာပေါ့ So the size of the noise is really important. so noise ရဲ့ပမာဏကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတယ်တဲ့ So what we do is with each datum, okay, we also supply some estimate of the noise. ဆိုတော့အဲကြောင့်မို့ data ရတိုင်းမှာသူကခံမှန်းထားတဲ့ခံမှန်းခြေ noise ကိုထည့်ပြီးပါတွက်ချက်ရပါတယ် So now we have the following. In this diagram here, really all we cared about was trying to make this right on there, right? So we just want to make that misfit equal to ဒီဖြစ်တင်မကြတဲ့ဟာဖြစ်တင်နဲ့ပို့ကြအောင်ကျွန်တော်လုပ်ရမှာပေါ့နော်ဒီမြင်းပေါ်ရပို့ကြ Okay, so that's good. So if we look by eye, then that is really good. ကျွန်တော်မျက်လုံးနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုတော့အရန်ကိုကောင်းတယ်ပေါ့ဒါအရန်ကိုပြီးပြည့်စုံသွားပြီပေါ့ But imagine what would happen if you had some data in here that were just poor data. They were really wrong. They had a big error bar. So now I've got some data that, you know, I've got a datum that looks like this, and I've got a datum that looks like this, and I've got a datum that looks like that. And I've got a datum, let's put another one, that has really small error bars on it. If I want to make a fit to the data, I'd like to try to fit everything within its standard error bar. ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်ရတဲ့ data မှာဆိုရင် error ကပါတယ်ပေါ့ error ပါတဲ့ခါကျတော့ဟိုမတိကျဘူးပေါ့နော်ဒီမတိကျတဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးသူက error bar လေးနဲ့ပြတယ်ပြတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်မဲ့မြင်းခွေဒီအဲ့ error bar မြင်းနဲ့ဝင်မှရမှာပေါ့ဆိုတော့သူရဲ့တန်ဖိုးအဲ့ error bar တွင်းမှာပေါ့ error များတယ်ဆိုတော့လည်းကျေမယ်ဆိုတဲ့သဘောလေး So if my observed data or my predicted data, you know, kind of came along in here and fit each of these within the error bar, then it's like I'm good to go. so အဲ့ error bar တွေကိုမြင်းချောင်းဝင်နေတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးအဆင်ပြေတယ်ပေါ့ကောင်းတယ်ပေါ့နော် So when we talked about a fit to a straight line yesterday, so we had points like this,
So we had points like that, and then we tried to fit a straight line, you know, we might end up with something that looks like that. So အဲ့လိုမျိုး point မျိုးရှိတယ်ဆိုရင်เนาะသူမြင်ကြတယ်အဲ့လိုမျိုးပြီးသွားနိုင်တယ်ပေါ့ If we take this same example, because if we look at that, we say, no, maybe that's not a good fit, right? Because we don't hit these points. ဒီ point တွေကိုမထိတဲ့အခါကျကြည့်လိုက်ကြည့်မျက်လုံးနဲ့ကြည့်ကြဖြစ်တယ်ဒါဒီကောင်းမယ်လို့မထင်ဘူးပေါ့နော်မျက်လုံးနဲ့ကြည့်ကြဖြစ်ပေါ့လေ But if I have error bars on here, error bar သာရှိနေမယ်ဆိုရင် so if the error bars were like this, then I'd say, အဲ့လို oh, error bar ရှိမယ်ဆိုရင်เนาะဒါကြည့်ချင်မယ်အော်ဒါစီ point ထဲဝင်နေပါတယ်ဆိုတော့ပြောလို့ရတယ် okay. So there's some important points here beyond what we're just doing, and that is the concept of fitting the data. ဒါဒီဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ဒီ concept တစ်ခုပဲဒီ fitting data fitting ချတဲ့ခါကိုပြောတာပါ So when you work with data, every data must have some error. ဆိုတော့ကျွန်တော်ထိတ်စဉ်းစားအောင်ပါဒီ data တိုင်းမှာဒီ error ပါပါတယ်တဲ့ဒီကျွန်တော်ရတဲ့ data ကိုကမသိကြဘူးပြောတာ So every datum has got some error bar, and our goal is to try to find something that fits, you know, all of these data through their error bars. point ကိုမသိပဲနိုင် error bar ကိုထိနေနေရတယ်ပေါ့နော် error bar ကိုဝင်အောင်လုပ် And to prep for one thing that we're going to do tomorrow is that instead of looking at each point individually, remember I had this sum, so we've got data that look like this, and they're going to have errors on them, and some of them might be big, some of them might be small. Our final misfit is, remember, the sum, misfit ကိုရှာမယ်ဆိုရင် I equal 1 to n, di predicted, that's the simulated data, minus di observed, squared. ဒါမှမဟုတ်ပုံမှန်ကပြောတဲ့အတိုင်း That was our total misfit. ဆိုတော့ဒါဒီဒီ fitting မကြမှုရဲ့ပေါင်းပေါ့အခုက misfit ဖြစ်တဲ့စုစုပေါင်းတန်ဖိုးပေါ့ဟမ် Is it similar to standard deviation? I'm going to get there in just a second. I haven't introduced the standard deviation. So this would be the total misfit. If all of the errors, or if all of the data have the same standard deviation, then it doesn't matter. But if some data have different standard deviations, then we want to divide this by, let's say, epsilon, where epsilon is equal to the standard deviation, well, standard deviation of the data. So in this case, this particular datum would have a big value, this would have a smaller value, and this is one of the most important equations that we will deal with in inversion. So inversion မှာကျွန်တော်ထိတ်တိုက်တွေ့နေရမယ် equation ကဒီဟာပါတဲ့အရေးကြီးတဲ့ equation ပါတဲ့ Because we need to decide if we have a good fit to the data or not. ကျွန်တော်ဘာလို့ဆုံးဖြတ်လို့ရလဲဆိုတော့ data နဲ့ fitting ကြမကြဆိုတာဆုံးဖြတ်တဲ့နေရာမှာအရေးကြီးပါတယ် Okay. All right. Let me just do one more thing, and then maybe we'll take a short break. Or maybe that we should take a short break now. Yeah. Okay. About 10 minutes. 10 minutes break 10 minutes break? Okay. So what we'll do, we'll come back, and then we're going to load the field data set that we did yesterday. After that We'll load the field data set. Just not log feed data ရတာပြန်လုပ်မယ်ခဏကြာ No, not you. Sorry, Johnny, I wasn't paying attention.
never know. အဲ့စတိုင်း And but it's ဥစားလေး important to translation လုပ်ထားတဲ့ document ကသင်ရပါမယ်ပြောတယ် have a bigger You got numbers. How accurate are they? We don't know. But we do know that maybe some are more or less accurate than others. Because remember there was one place where we did. So we did. Almost identical. And then we did. So, which data is right? How correct is it? How wrong? So that's and when you talk about fitting data, you can't look at how much wrong? Where did you get it? Sometimes. I'm making them into Or maybe there's something else. Well, I was thinking like a one for technical philosophy. So many terms that are Oh, that's just some symbol to represent this. So you could call it A. You could call it anything, but we like to use Greek letters. Some of this will be and depending upon what You see that. There was a well as feet. Yeah, and like people were answering stuff. You got good responses. So Kevin, just quickly, here's what I made what I did was I came here and essentially I took a file. Do you know about the mean, standard deviation? The mean of a whole bunch of So I took a file, actually I should put it this way. standard. Let's say it was just what I did. I knew that, okay, so we're laying out 72 channels. And we want to try to do a vertical cell. That's all We can't do vertical testing. We don't have variable distance. Basically 40 years prior to this. So what I did was I just prepared 5 Because standard deviation doesn't. That's part of it. That's the description of the government. So the what I did was, well, one, I made a 4 meter array. So we've got a 4 meter array. That's built up right there with the configuration of the file. So right now I'm just working on row. It's going to be it's only right now. Or it's going to be so then, for Wettersham, you don't do that. You can't change the rows. Wender is basically Wender basically. That's all you can do.
So if you see that, now, if you just think about that, 72 electrons, 24 meters apart, everyone. Essentially, what I have to do is choose the middle, 36, 37, Yeah, so it's like you're now the problem is I've got to keep one fixed and I have a choice. So if I have the numbers that I can keep 36, characterized by something that's 7, and they've got errors, noise, that's got a standard deviation of 0.5. So that means if you put your hand box and pull something up, now I need my A and B. 1, that 66% of those numbers are going to lie within 65. So what I did here, And 5% of okay, I only need 26. I only need 24 injections. there's almost 0 chance. The maximum that is separation against. There's 0 chance that it's going to pick up the number that's So I just, I don't need all of it. however large, it's supposed to standard deviation. So now, It gives me 63. so when you pick out a number, So I just needed 4. 15, Just ignore it. You can see what happens. That is not what we don't want to sample those points. We want to sample the same points that go straight at the surface. But I don't have the means with mine. So what I can do is what I just showed you there, and then I go hit by save it. So instead of saving it as a sequence, what I can go, I can save it as a text file. never mind, just geophysics, never mind DC resistivity. We always measure numbers. Oh, I already have it. So those two things are the same. 7.45. This is kind of interesting too. As you may. So now if I go over and I open that file, this is the layer of the text file that you can import into the sequence file. So this is what we do when we're doing our 3D surveys. The only 3D surveys that you already set up on computer is stuff you don't have any but when we're doing rendering stuff, we want to do around. We just want to have a set around set of tunnels like that. And so this is what we build our own projection of positions and everything. So these are the positions 0, 4, 8, Concepts like that'll this. go up to 72 electrodes. And the easiest thing to do is to just print and export a text file. And then we want to find It gets complicated when you have what you have line feeds and all those. we also talk about Electrodes specific. So then these are the plugins that on the original file. Well, here's maybe I should I say. have to change these ones over. So when I did it, I came in so here's the original file. Here's the file that I used. So I put in the specific electrodes. There's our 36 So I put all of those in. There was 24 of them. And then you have to specify a level. You don't really have to. It's just easy to do. So the first one was closest to the second. So I just called the levels 1 to 24. If we go back to this one here. So the question is, does this curve It just put the levels and started at each level, so we just had 23. And then I import red back into
So then this is the one. So your Now that it's your criteria for deciding whether you're ready for your yeah. So I'm going to doesn't change it. That's a problem. If you do any change here, it changes what the original was. Unless you see the new change. So I screwed up. So that's why I'm here now. The one that I redid, which was I know the original I did. Well, I think you're one of the writers. So now that's the one that I'm going to just get. So that's the sequence. There's the sheet. That's where you turn on those electrodes. 35, 38, so I just constructed it by, so I constructed it here. Yeah, man, it was going to be 36, 37, so therefore they had to be one away, 35, 38. Then I made and use a break. So they had to separate for each of them. And so then the only problem was that it causes it, it forces it to be bouncing back and forth, right? So you don't have this lovely I don't have this lovely straight line. Yep. Hey Doug, I brought a couple of tea bags. Anybody else? I brought a couple of tea bags because they usually have hot water. Okay. Yeah, that'd be great. So you can get some tea. Yep. Okay. It's probably designed to do this, but you Exactly. You can force it to do it. Okay. That was, I know, a quick lesson, but there'll be a bunch of other stuff like that that I'll show you over the next week so you can start to understand how that process and the electrical works. Yep. Here, Doug. So that's the best I can do for a vertical electrical sound out in the park. Basically, I have to bounce it back and forth. Oh yeah. We're restricted to 4 meters, right? So I was just showing this to Ren that essentially you can import text files in. This is what Gerard has been doing for years to do the 3D stuff. So, and then 4 meters apart, one electrode apart, and then 4 meters to 35, 4 meters to 38, AB. Then I shifted the end, so now we have 8 meters, and then I just had to shift these two. So it basically goes back and forth. That's the only way. Nice. Okay. Because you can't, you're not moving electrodes. Yeah. It just happens. So that should be sufficient. Oh yeah, that looks. So we'll have 24 points. Perfect. Yeah. Oh, that'll be good. Okay. That'll be really good. And that only took me most of your lecture to figure out. Well, I was spending my lecture trying to figure out what to say. Okay, T.
Okay, we both ready to start?
Okay. All right, so let's begin again. So first of all, any questions? I'll make one comment here. So we have a situation here. Here's our apparent resistivities. That's AB upon 2. Our observations are these x's. And our predictions from some model are given by this line here. My question is this a good fit to the data? No? No. If you think it's not a good fit to the data because you think you're supposed to be fitting the data exactly. But if each datum had an error bar, okay, so let's suppose this one had an error bar like this, and this one. If the error bars are like that, then the question is this a good fit to the data? Yes. Okay, so that's the point. That's a very, very important point. We can't decide, we can't make a decision about whether something is a good fit to the data until we have some idea about the uncertainty or the noise in the data. So the data ရဲ့ဒီမသေးချာမှုတွေကပါနေတဲ့ခါကျတော့လေအဲ့လိုမျိုးဒီလောက်ဆိုရင်တော့နိစ္စဆုံးဆိုတော့ရပါတယ်လို့ပြောတာလေအဆင်ပြေတယ်မလား So you remember yesterday, you were great people in the field, totally A+ field survey people. A+ Totally A+. grade ရထားတာတဲ့မနေ့ကပြီးသွားထားတဲ့လူတွေလေအရင်တော်ပါတယ်တဲ့
Yeah, you pounded electrodes in, you found the right cables, here's M, A, B, move it around, got the apparent resistivities, and we collected 2 sets of data. မနေ့ကငမျိုးပေါ့နော် data set 2 set ရခဲ့တာပေါ့ So the data set that you had from the Syscal system expanded the full length of the array of 200 meters from A to B. so 400 200. 200 မီတာ200ထိ check ခဲ့တာနော် And then with Kevin's system, it was somewhat shorter, and we're going to compare the data between the 2 of them. ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုရဲ့ data ကွာခြားမှုတို့နှိုင်းယှဉ်ကြည့်ပါမယ်ဒီ Kevin set နဲ့ဒီ Cisco နဲ့ပေါ့ What I'd first like to do is have you look at the data from the Syscal system, and then we're going to talk about the data, and we're going to then interpret those data in terms of a 3-layer model. so 3-layer model နဲ့ interpret လုပ်ပါမယ်ရခဲ့တဲ့ Cisco ရဲ့ data တွေ So what I want you to do is to go back to the 3-layer inversion app. 3-layer inversion application ကိုတော့ပြပါ Yeah, and let's start again. So go to kernel and ဒီ click. ခါနာကနေတွားပြီးတော့တတိယမြောက်ဖြစ်တဲ့ restart နဲ့ clear output ကိုနှိပ်ပြပါ Here we go. ရလား Okay? okay And now you're going to do the first cell. Shift enter, shift enter, shift enter, and then shift enter. Okay, so come back up here now to step 1. step 1 ကိုရောက်ပြီ Load observed data, and then click on the downward arrow. And now let's look at part data winner.csv. Okay? output က winner CSV ကိုကြည့်ပါ Okay? Can everybody do that? Yeah, Are you yeah. following along? ပါလား Okay, everybody there? Who's ရလားရတယ် okay? And then press load. And now it tells you that the data are loaded. ဆိုတော့ data တွေ loaded ဖြစ်သွားပြီဆိုတာပြပါလိမ့်မယ် So now we can use the same app that we had before. And then we go down to the manual fit, so shift enter. manual fit ကိုသွားပါမယ် And then you should be up to something that looks like this. ဒီလိုမျိုးဖြစ်တဲ့တွေ့ပါလိမ့်မယ် Okay? Everybody here? ရလား Okay. So remember the very first datum that was taken with the Syscal, everything was just like 1 meter apart, right? And you collected data, and the first datum was 297 ohm meters. 297 ohm meter ရှိတယ်ပထမဆုံး point က Okay. Expanded the electrodes, and the next datum နောက် was တစ် point down တိုင်းတဲ့ here. ခါကျတော့ I think it was 217. 290လောက်ရတယ် And then as we went farther, we went up. And ချိန် then ပြီးပြန်တိုင်းလိုက်ပြန်တက်သွားတယ်ပြီးရင် I don't have my chart here. I think this was like 280 something, I'll just pull them up. 260, something like that. yeah data that they got Yeah, from so it yesterday kind of went up. And then we had one that went way down to ပြန်ကျသွားပါတယ်နောက်ဆုံး 163. 163ကြီးကျသွားတာရှိတယ် And then we had 2 that started going up. ဆိုပြန်တက်သွားပါတယ်
So those are our data. There's not very many. Like there's only 2, 4, 6. There's only 8 data. That's not very many. But still, it's got some nice aspects. There's certain things that are a little strange, maybe, like this, because it looks like starting up at a high resistivity. That sounded okay. But then this point down here, like, that's pretty low. And then it goes back up. Then it kind of goes really low. And then it goes back up. ဒီနေ့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာဒီပထမဆုံးဆက်စချင်းကတော့ resistivity မြင့်တဲ့မြေတော့အနေစရတယ်ပေါ့ဒါတော့ဟုတ်ပါတယ်ပြီးတော့နည်းနည်းကျသွားတယ်အဲ့မှာကျတဲ့ခါအဲ့ဒါကတော့တစ်မျိုးလေးဖြစ်နေတယ်ထူးဆန်းနေတယ်ပေါ့နော်ပြီးပြန်တက်သွားပြန်အောင်ပြီးမှပြန်ကျလာတယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့ So now if you're going to manually fit these data, you're going to have to make decisions about how accurate or how much noise is on each of these data and what you regard as a good fit to the data. So အဲ့မှာ noise ဘယ်လောက်ပါတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ထည့်စဉ်းစားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါအဲ့ဒီပုံမူတည်ပြီးတော့မှဘယ်လောက်ထိ fitting ကျတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်လုပ်အောင်ပါ Okay? So what I'm going to do, you're going to give you